Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım Demet Özdemir ve Çağatay Ulusoy çiftinden olacak. Eşref ve Rüya dizisinin başrolüne çekilen ikiliden yeni fotoları buyurup kanalımda izleyebilirsiniz. Sizlerden tek dileğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.